بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tout d'abord, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon, ki li pardonn nou nou bann pese dan sa gran mwa la, nou bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou kone, osi bien ki bann pese ki nou'nn oubliye osi, e bann pese ki nou'nn fer an kasiet, egalman bann pese ki nou'nn fer ouvertman. Egalman osi, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. 10 jours, mes chers frères et sœurs, 10 jours se sont déjà écoulés depuis que Ramadan finn komanse. Enn tier inn fini ale. Et c'est le moment, c'est l'heure kot, physiquement parlant, nou kapav dir, nou pe koumans afebli. Physiquement parlant, nou pe afebli, nou koumans fatige, nou rant dan bann routinn, gramatin, tanto, nou pe al mem zafer. E ziska mem ki nou kapav panse, be, komie ankor reste pou ale, vwar mem nou kapav koumans poz nou lakestion, Eid kan ete? C'est l'époque idéale. Donc, c'est dans sa optik la mem, mes chers frères et sœurs, ki nou khoutba azordi pou baze lor comment se fait-il ki nou kapav remotiv nou, ki nou kapav fer pou nou regagn sa motivasion ki nou ti ena o debi Ramadan. Nou'nn remarke nou bann tarawi, nou bann saf pe koumans diminie, zeneralman dan tou masjid. Motivasion la inn koumans bese. Me ki nou kapav fer, nou khoutba pou lor la, pou nou kapav rebous nou enn tigit pou sa kelke semenn ankor ki reste la. Li parey kouma si dan bann ki dan lansegnman konpran li, li kouma enn zelev ki, kan nou get enn zelev o debi de lane, o debi de trimes, li motive, li ena enn lantouziasm dan li, li anvi aprann, li anvi travay. Me ariv o milie term, nou trouv sa motivasion la bese. Nou trouv sa lantouziasm la bese. Nou trouv, kouma dir, li nepli determine. E se le rol di profeser ki pou relev sa motivasion la, ki pou rebous li. Enn tipe parey koumsa nou ete la. E zot pou dakor avek mwa, mes chers frères et sœurs, ki dan ninport ki aspe de lavi, si nou pa motive, si nou pena lantouziasm, nou pa pou fer enn travay bien. Nou pa pou fer enn travay bien. Sa aplik dan tou aspe lavi. E lamotivasion, li kouma enn merkir sa, mes chers frères. Enn merkir, li monte, li bese. Ena lekout li monte, ena kout li bese. E se larezon pou lakel Allah dir nou, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Fer rapel, kar le rapel li profitab a bann krwayan. Rapel bann dimoun bann kiksoz. Kan nou rapel enn dimoun, nou pa pe ansegn li kiksoz de nouvo la. Non, li deza kone li. Me zis nou pe rapel li pou ki motivasion la releve. Li regagn sa bous pou li kapav terminn sa mwa Ramadan la bien. E le rapel ki nou pou ena avek nou azordi, mes chers frères et sœurs, se enn kiksoz ki posibleman nou deza kone. Se zis nou pe rapel nou, pou nou bous nou. Se larezon pou lakel kifer Allah finn donn nou le gran mwa Ramadan. What is the purpose of Ramadan? Kifer Allah finn donn nou sa gran mwa la? Akoz li anvi nou res gagn fin, gagn swaf? Akoz li anvi gete si pa nou kapav tini lafin? Non. Eski li anvi kone si pa nou rezistans kouma ete pou nou megri? Non. Larezon pou lakel kifer Allah finn donn nou sa gran mwa la, nou gagn li dan sel verse kot Allah koz konsernan sa mwa la mem. Enn sel plas dan Koran kot Allah koz konsernan Ramadan. E dayer, se le sel mwa ki mansione dan Koran. Ramadan tousel. Montre nou spesialite dan sa mwa la. Ki Allah dir nou dan sa mwa la, dan sa verse la, Sourah Baqarah, Sourah 2, verse 185, kan li dekrir Ramadan pou nou, dernie ler li donn nou larezon kifer li donn nou sa mwa la. Ki li dir nou, "لعلكم تشكرون." Afin ki zot remersie Allah. Remersie Allah pou donn nou Ramadan. Kifer? Ki ena pou remersie Allah ladan? Li terminn verse la par dir, afin ki nou remersie li, pou remersie li pou ki zafer? Get koumansman verse la. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Dan le mwa de Ramadan, nou finn desann sa Koran la. Se sa larezon kifer Allah finn donn nou sa mwa la. Pa لعلكم تتقون, non, sa rezon roza sa. Nou pa pe dir rezon roza la, nou pe dir rezon Ramadan. Kifer li donn nou Ramadan? Parski li donn nou Koran dan sa mwa la. Bizin remersie Allah akoz li donn nou Koran? Vremem? Eski remersie Allah pou donn nou, akoz li donn nou Koran, remersie li? Wi. Wi, mes chers frères. Kifer? Parski pa tou dimoun ki'nn gagn sa Koran la. Pa zot tou ki'nn gagn sa. Allah inn swazir pou done, e li'nn swazir nou pou donn nou sa Koran la. Enn. Deziem rezon kifer. Kifer nou bizin remersie Allah akoz li'nn donn nou Koran? Enn, akoz pa tou dimoun ki finn gagn sa. Akoz sa nou bizin remersie Allah. E deziem, si nou pa ti ena sa Koran la zordi, san dout nou ti pou ador enn lot ot ki Allah. San dout sa. Si pa ti donn nou sa Koran la, nou ti pou poz sa fron la divan enn lot ot ki Allah. E trwaziem rezon kifer? Kifer nou bizin remersie Allah akoz Koran? Nou pran dernie dimoun ki ena lor later. Pli move dimoun, pa konn din, pena Lislam ditou. Me selman omwin, omwin dan so leker, enn tigit Koran bizin ena. Nou dir at least Souratul Fatiha li bizin kone. At least Souratul Fatiha li bizin ena dan sa leker la. E akoz sa li gagn Jannat enn zour. Akoz sa, Allah donn li paradi enn zour, mes chers frères. Me eski nou pa bizin remersie Allah akoz sa Koran la? Nou pa bizin remersie Allah akoz sa? E eski nou pa bizin kone ki ena ladan? Pa'nn finn ariv ler pou kone ki ena dan sa Koran la? Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala, limem li poz nou sa kestion la. Limem li poz nou sa kestion la dan enn de bann verse le pli efreyan, nou kapav dir, dan Koran. Enn de bann verse le pli efreyan, kot Allah poz nou sa kestion la. Kot li dir nou, "ألم يأن للذين آمنوا." Eski bann ki ena iman, pa'nn finn ariv ler, "أن تخشع قلوبهم لذكر الله"? Eski bann ki amenn iman, pa'nn finn ariv ler pou zot leker pran kont sa lord Koran la? Pa'nn finn ariv ler? Ou tann dir ki Allah pe dir nou la? Enn menas sa, mes chers frères. Li enn mesaz dir sa. Pa'nn finn ariv ler pou pran kont le mesaz de Koran? Dayer, sa ton la, sa ton la, noumem nou servi an kreol la. Enn de ler nou servi, e, pa finn ariv ler pou aret fer tapaz? E, pa finn ariv ler pou arete ar sa? Sa ton la ki Allah pe koz ar nou la. ألم يأن للذين آمنوا، آمنوا، bann ki ena iman، أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Pa finn ariv ler pou sa leker la kourbe avek sa rapel d'Allah la? Wi, me ser frer. Komie Ramadan nou traverse? Komie tarawi nou pe ekoute? Komie roza nou pe garde? Nou pe ekout lektir Koran gramatin, tanto, wi. Me nanye pa pe ariv, non? Kifer? Kifer nou pa pe santi nanye dan nou leker? Sa Allah ki pe kestionn nou. To pe gard roza, to dan mwa Ramadan, to pe fer tarawi, to lir, to ekout lektir Koran, me nanye pa pe ariv twa. Why? Poukwa? Sa kestion la ki Allah pe poz nou. Kifer nou ankor insousian avek sa rapel d'Allah la? Kifer nou ankor montre nou indiferan? Nou pe ankor konte komie reste, kan pou fini ar sa? Non, me ser frer. Pa finn ariv ler? Sa kestion la ki Allah poz nou dan Koran. Et comment se fait-il? Explik mwa sa. Kan enn kamarad, enn fami donn nou enn move nouvel, sipa enn kikenn inn fer aksidan, enn kikenn inn mor, enn kikenn inn ariv enn maler, nou soke, nou sirpri. E sa dimoun la inn mor, non? Nou tris. Kifer nou gagn reaksion koumsa? Me kan Allah koz konsernan lanfer, nou pa santi nanye. Kan Allah pe dir nou sa montagn la, mo pou anvol li kouma koton zour Kiyama. Mo pou ploy sa lesiel la kouma enn roulo papie. Li pou zet delo bwi lor nou latet. No reaction. Kifer? Kifer? Nou pe get inondasion dan nou prop pei. Komie fwa nou dir, ena dimoun inn dir avek so labous, zame mo'nn trouv sa kantite delo la dan mo lavi. Nou temwagn sa. Zame mo'nn trouv sa kantite delo la dan mo lavi. Nou soke, nou sirpri, nou etone. Me kan Allah rakont twa inondasion dan lepok Nouh alayhis salam, nou pa santi nanye. Lepok Nouh alayhis salam, inondasion ki ti ena, vag ti oter montagn, me ser frer. Vag oter montagn. Nou zame trouv vag oter lepous ou, sa kantite delo la? Non. Nou fek lir sa dan Soura Houd la, Soura 11, dan Tarawi nou fek lir sa. No reaction. Kifer? Ki'nn ariv sa leker la? Koumsa inn dir? Koumsa inn firme? Sa kestion la ki Allah pe poz nou. E de lot kote, kan enn dimoun donn nou enn bonn nouvel osi, enn kikenn inn pase, enn kikenn inn gagn zanfan, enn kikenn inn marye, nou happy. Nou get so lakaz, wow, bien zoli, emerveye. Me kan Allah koz konsernan paradi dan Koran, there is no wow effect. There is no wow effect. Kan li dir, mo pou donn twa paradi, mo pou donn twa tou saki to dezire laba. There is no reaction. Kifer nou pa pe santi nanye? Ni enn larm de zwa, ni enn larm tristes koule. Pourtan nou dan Ramadan, nou pe ekout Koran, nou pe lir Koran. Kifer nanye pa pe ariv nou? Sa kestion la ki Allah inn anvi poz nou dan sa gran mwa nou ete la. Inn fer desann Koran dan sa mwa la, se sa le purpose de Ramadan. Wi, roza vinn deziem. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Kan to temwagn mwa la, to gard roza, li deziem. Me premie, se te Koran. Mesaz ki ena ladan, nou pe pas akote, me ser frer. Sa kestion la ki Allah inn poz nou dan enn ton sever. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Li dan Soura Hadid sa. Tre dir sa mesaz ki li'nn donn nou la. Bon, mo adres mwa nou tou, me ser frer e ser. Fer li enn devwar, fer li enn responsabilite lor nou, pou sa kelke semenn ki reste la. Al get enn tipe ki Allah finn rakont nou dan sa Koran la. Al gete ki Allah finn dir nou dan sa Koran la, me ser frer. It's the time for change. Se letan inn vini pou sanze dan sa Ramadan la. Kouma explik mwa ki nou dan Ramadan, nou pe gagn letan pans iftar party, Nou pe gagn letan pans Eid so shopping. Nou pe rode kot tarawi fini pli boner nou ale. Wi, nou pe fini gagn traka tousala. Me nou pe pas akote le mesaz de Koran. 10 inn fini ale. Koman? Comment se fait-il sa? Sa leker la ki'nn arive, mes chers frères. E seki explik la rezon pou lakel, seki explik nou la rezon pou lakel ki apre Ramadan, nou trouv dimoun la inn revinn parey kouma avan. Kouma? Kouma li'nn transforme koumsa? Pourtan, li'nn dir li'nn rant dan lekol Ramadan, li'nn gard roza, tarawi 20 rakat, li'nn lir Koran tou. Kouma ou explik sa? Enn semenn apre Eid, fajar pa trouv li. Koman? Parski kifer? Li'nn travers Ramadan. Ramadan pou fini li. 29, 30 zour pou fini. Roza pou fini. Iftar pou fini. Tarawi pou fini. Me Koran pou reste, mes chers frères. Koran pou res ar nou apre Ramadan. Atrap mesaz la. Atrap mesaz la dan Ramadan. Pou ki apre Ramadan, mesaz la ankor ar nou. Seki explik kan nou pena okenn mesaz avek nou dan Ramadan. Ramadan fini, nou al ansam nou osi. Nou al ansam. Pourtan, bhai la inn fer 20 rakat tarawi toulezour. Kouma ou explik sa? Parski li pa'nn gagn okenn mesaz. Li pa'nn trap sa mesaz de Koran la, mes chers frères. Li inportan sa mesaz de Koran la. Pa pou nanye ki Allah inn rakont nou kiksoz ladan. Al dekouver ki ena ladan, mes chers frères. E li enn tipe osi malere pou dir ki sitan nou pe viv dan lemond materyalis, nou finn devlop enn lespri egois, mem dan din. Mem dan din, sa lespri egois la inn res avek nou. Ou kone, ou pe dir mwa, get enn tipe ki Allah inn dir dan Koran. Be mwa, mo pa tro santi mwa konserne par sa, ou kone. Parski Ramadan pou mwa, mo ena zis, mo bizin konn ler sehri ki ler, ler iftar ki ler, avek fer mwa kone kan Eid. Mo get zis pou mwa, mwa. Pou al kone ki ena dan Koran, les bann ki ena labarb, bann ki fer khoutba, bann ki ena laprann. Mwa, mo pa tro konserne par sa, mwa. Mo bizin konn zis ler sehri, ler iftar avek Eid. Enn egois. Abe, kouma to santi twa pa konserne avek le liv d'Allah kan to bizin kiksoz avek sa Allah la mem? Kan to bizin kiksoz avek limem, kouma se fait-il to kapav pa konserne avek so liv kan to bizin dimann li kiksoz dan to lavi? Nou tou bizin Allah. Nou tou bizin Allah. Nou bizin Allah dan nou lavi, mem nou enn milioner, wi. Me kouma to santi twa pa konserne? To konserne, mes chers frères. Donk, mo adres mwa nou tou, nou tou ki la, fer li enn devwar lor nou. Al ouver sa Koran, al gete. Mem to konn zis Jouma dan to lavi, to konn zis Ramadan dan to lavi, pa fer nanye. Me al ouver li, al gete ki Allah inn dir twa ladan. Fer li enn devwar lor twa. Kisannla pena enn kopi Koran dan so lakaz? Kisannla pena enn tradiksion Koran an kreol dan so lakaz? Difisil gagne sa? Non, zis trap li, ouver. Ouver. Gete ki Allah inn dir twa ladan, mes chers frères. Get, al fer sa zefor la. To dan Ramadan, se enn turning point dan nou lavi sa. Se enn moman kot tou sanze dan nou lavi. To pa pou trouv so lefe deswit sa. So lefe pa vinn deswit sa. Pa landime Eid to'nn fini vinn enn parezgar, non. Koran la inn pran 23 bann ane pou desann. So lefe to pou gagn dan enn mwa? Non, pa dan enn mwa to pou trouv sa la. Selman keep on doing it. Kontign res avek sa mesaz de Lislam la. To pou trouve lavi refer avek sa. Lavi refer. Donk, premie purpose, mes chers frères, nou pas akote de sa enn de ler. Nou dan Ramadan, tarawi, iftar, wi, i'tikaf, bien bon. Me mesaz de Koran pli inportan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Trap li bien for, sa mesaz ki ena ladan. Parski Allah koz avek nou ladan, dan sa Koran la. وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Donk, li enn de bann purpose de Ramadan, mes chers frères, kan Allah finn dir nou koumsa ki li finn desann sa Koran la dan sa mwa la, se vreman enn mesaz a nou ladan, a limanite an antie dan sa Koran la. Pou sa deziem parti khoutba la, abe nou get enn tipe Ki Allah inn dir nou ladan? Ki bann mesaz ena pou nou ladan, ki ankor aplike zordi dan Lil Moris an 2019, ki ankor konsern nou sa? Ki to pou dekouver ladan kan to ouver sa Koran la? Bann la dir nou ena trezor ladan. Ki trezor, mo ser frer? Ki trezor ena ladan? Premie, kelke verse nou'nn swazir. Premie trezor ki to pou trouve ladan, deziem lalinn, deziem lalinn, kouma to ouver, Allah dir twa, ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Sa liv la, napa ena okenn dout ladan. Deziem lalinn. Koumsi dire, Allah inn fini moul to lespri la. Tou sa ki to pou dekouver dan sa liv la, se di pir verite. Linn fini moul nou lespri la. Deziem lalinn mem to trouv sa. Parey kouma enn dir, enn liv, enn oter ekrir enn liv, lor premie paz mem li dir nou, cette histoire est inspirée de faits réels. Sa liv, sa zistwar to pou al lir la, enn zistwar vre, inn deza ariv enn dimoun sa. To lespri sanze la. Fason to get zistwar la, lot fason. Parey, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Sa liv, sa dekouvert ki to pou al fer dan sa liv la, it's pure truth. Pena enn gout mansonz ladan. Sa premie mesaz to pou trouve. Deziem mesaz. Nou tou bizin ed. Nou anvi ed. Nou pe rod solision a nou problem. Wi, nou lavi se enn lavi de lit lor later. لقد خلقنا الإنسان في كبد. Nou finn kre sa lavi insan la pou enn lavi de lit. Il faudra lutter. Bizin trase, bizin rod solision. Kot solision la ete? Koran. Allah donn nou lasolision. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. E bann ki ena iman, استعينوا, rod to ed, rod to ed, rod to sekour avek Allah, بالصبر والصلاة, atraver lapasians e to salat. Get ki laport nou tape kan nou bizin ed, mes chers frères. Get Allah ki pe dir twa, tap sa laport sabar la, tap sa laport salat la. Asireman la, ed la pou vini. Kifer? إن الله مع الصابرين. Allah li avek bann ki ena pasians. Tann sa mesaz la kouma konfor. Allah avek bann ki ena pasians. Nou tousel la? Nou pou tousel? Allah avek nou, li pou les nou tonbe ou kwa? Allah avek nou, li pou les nou tonbe? Zame, mes chers frères. Zame. Selman, استعينوا بالصبر والصلاة. Poz sa fron la dan sa sizda la sink fwa par zour. Tou laport ouver, mes chers frères. Nou pankor konpran sa. Zis dan Ramadan nou pe konpran. Non. استعينوا بالصبر والصلاة. Tou bann laport ouver. Allah li avek bann ki ena pasians. Nou pa tousel. 20 bann ane enn problem pe mi nou, ou pa tousel. Allah avek nou. Li pou les nou tonbe? Zame, zame, mes chers frères. Sa deziem mesaz. Get rekonfor. Trwaziem kiksoz. Nou tou bizin kiksoz avek Allah. Nou tou pe rod kiksoz avek Allah. Komie pe rod travay parmi nou? Lakaz, zanfan, maryaz, larzan, rises. Nou tou ena bann demann. Nou tou pe atann kiksoz avek Allah. Allah dir nou, وإذا سألك عبادي. Kan mo serviter dimann twa, o Muhammad صلى الله عليه وسلم, kan li dimann twa apropo mwa, فإني قريب. Mo bien pre avek li. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Mo reponn lapel de celui qui fait l'appel à moi. Fer lapel a Allah. Mo reponn lapel de celui qui fait l'appel à moi. Ena lot laport pou tape la? Ena lot lapel pou fer? Get sa mesaz la kouma kler, mes chers frères. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Selman, فليستجيبوا لي. Allah met enn kondision. Alor, reponn mo lapel, twa. فليستجيبوا لي. Reponn mwa mo lapel. Mo pou deza reponn pou twa, mwa. Ek reponn pou mwa aster. Reponn lapel Allah. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Apre Ramadan pou kontign kriye sa. Eski nou pe reponn lapel Allah la apre? Sakenn get dan so prop lavi. Sakenn get dan so prop lavi. Me Allah inn met li bien kler. فليستجيبوا لي. Reponn pou mwa. Mo pou deza, get bien, li dir li pou reponn pou nou avan. Lerla li dir twa, mo pou reponn pou mwa twa. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Mo reponn lapel de celui qui fait l'appel à moi. Tap so laport. Tap so laport, mes chers frères. Sa trwaziem mesaz. Get bann leson ki nou pou gagne dan Koran. Al ouver li. Al ouver li, mes chers frères. Katriem, nou tou pe rod lareisit. Nou tou pe rod lareisit. Nou anvi enn successful life? Wi. Allah donn nou solision. Allah ta plas dan Koran dir nou, لعلكم تفلحون. Afin ki to reisi. Afin ki to reisi. Afin ki to reisi. لعلكم تفلحون. Ki bizin fer selman? فاجتنبوا. فاجتنبوا. Res lwin selman avek sa. Res lwin avek sa, to pou gagn lareisit. Res lwin avek kwa? الخمر والميسر والأنصاب والأزلام. Kat kiksoz. Res lwin, you are going to be successful. الخمر, du vin. والميسر, jeu du hasard. والأنصاب, bann pier drese. والأزلام, bann fles, tiraz o sor. والميسر, jeu du hasard, mes chers frères. Allah dir twa, فاجتنبوا, res lwin avek sa, لعلكم تفلحون, to gagn lareisit. Nou, nou konpran anba lao. Nou konpran anba lao, nou. Komie pe rod reisit dan Sandbox? Komie pe rod reisit dan Sandbox? Atraver loto, atraver jeu du hasard. To reisit trouv laba? Allah dir twa, فاجتنبوا, to pou gagn reisit. To dir non, mwa laba, mo pou gagn reisit. To konpran anba lao. To trouve kan nou res lwin avek Koran, kouma nou devir tou anba lao. Non, mo pou gagn sa enn fwa la dan lekours la la. To gagn enn, to perdi 10 fwa, malin. To gagn enn, to pou perdi 10. To rod fini blan dan lekours. So bel labarb, so tas lama, dan Ramadan, to dan Sandbox. Non, enn fwa la mo gagn ti osi la. Son la. Allah dir twa, فاجتنبوا لعلكم تفلحون. Res lwin, to gagn reisit. Get trezor, nou pe rod reisit. Get Allah fini donn nou solision la, mes chers frères. Ramadan la, ouver Koran la. Get trezor ki pe kasiet ladan. Dernie, on termine ek sa. On termine ek sa. Ena lot problem ankor. Malerezman, malerezman, malgre Allah so warning, malgre Allah so menas, malgre Allah so avertisman, nou ankor careless lor la. Nou ankor careless lor sa. Ki zafer? وأحل الله البيع وحرم الربا. Mo'nn fer halal lavant, profi, me mo'nn fer haram riba, lintere, mes chers frères. Lintere pe fini boukou parmi nou ankor. Pe fini boukou parmi nou. Malgre Allah so warning, Allah so menas. Allah met li bien kler. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. E bann ki ena iman, per Allah, per zot Rab. وذروا ما بقي من الربا. Give up. Stop with riba. Arete inplike dan lintere. Arete avek sa. فإن لم تفعلوا. Si to pa pou arete, si to persiste ladan, فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Kone, pran not, not bien, enn deklarasion lager de lapar Allah subhanahu wa ta'ala avek so mesaze. Tann dir ki Allah pe dir nou la? Enn challenge sa. Allah lans ou enn challenge. To inplike ladan, atann enn lager de nou par avek so mesaze. To pou kapav al lager avek Allah? Nou pou kapav al lager avek Allah, mes chers frères? Batay perdi davans. Batay perdi davans, mes chers frères. E sel pese dan din ki Allah deklar lager ek sa dimoun la. Sel pese dan din ki Allah deklar lager ar sa dimoun la. Kot nou pou kapav lager ek Allah? Get sa bann kado la, mes chers frères. Get sa bann trezor ki ena dan sa Koran la. Ki malerezman nou pe lir, nou pe ekout tarawi, me nou pe pas akote. 10 Ramadan inn fini ale. Donk, mes chers frères, kom konklizion, nou kapav termine ek sa khoutba la. Konn Allah atraver son Koran. Konn Allah atraver son Koran, mes chers frères. Se sa premie purpose de Ramadan. Premie purpose de Ramadan, se sa. Tini ferm avek sa mesaz la. Get bann mesaz ki ena ladan. Tini ferm avek li pou ki nou kapav tini apre Ramadan. Malerezman, boukou parmi nou, nou pa ankor konn Allah. Nou bizin poz nou lakestion, se ki Allah? Who is Allah? Nou konn li sa, kisannla Allah la? Al aprann lor li, mes chers frères. Ki meyer fason aprann lor li? Dan so Koran mem. Se ki Allah? Get kan nou konn li, nou gagn soulazman dan nou leker. Nou gagn soulazman dan nou leker, mes chers frères. Allah se ki? Se limem ki'nn ouver lamer pou Mousa alayhis salam, sa. Li'nn ouver lamer pou Mousa alayhis salam. Lamer ouver, mes chers frères. Mousa alayhis salam travers ladan. Si li'nn ouver lamer pou Mousa alayhis salam, li pa pou kapav fer ou gagn travay? Li pa pou kapav fer ou gagn travay? Si lamer li'nn ouver, enn travay li pa pou kapav donn ou? Kapav. Se limem ki'nn fer dife babril Ibrahim alayhis salam. Li'nn fer dife babril Ibrahim alayhis salam, mes chers frères. Si li'nn fer dife babrile, li pa pou kapav donn ou enn lakaz san loan? Li pa pou kapav donn ou enn lakaz san loan? Kapav. Konn li selman, konn li. Se limem ki'nn fer Isa alayhis salam ne san enn papa. Li'nn fer Isa alayhis salam ne san enn papa, mes chers frères. Maryam alayhis salam gagn zanfan san ki enn misie tous li. Si li'nn fer sa pou li, li pa pou kapav donn ou enn zanfan? Li pa pou kapav donn ou enn zanfan? Get kan nou konn Allah, tou repons nou pou gagn wi. Younous alayhis salam, li'nn fer Younous alayhis salam viv dan vant enn pwason, omilie lamer, dan profonder lamer, in the darkness of the sea. Ki kalite difikilte ti ete sa profet la? Dan vant enn pwason dan lamer, Allah tir li. Allah tir li ladan. Aster ou krwar li pa pou kapav tir ou dan ou difikilte? Ou ti dan pli difikilte ki sa profet la? Non. Non, mes chers frères. Get kan nou konn Allah, nou gagn lespwar avek sa Rab la. Se sa purpose Ramadan, mes chers frères. Se sa purpose Ramadan. Nou res kelke semenn, profite avek sa. Konn Allah vreman atraver sa Koran la. Sa lokazion li pe donn nou, mes chers frères. Parski nou pena okenn garanti si lane prosenn nou pou la. Kapav nou dernie Ramadan, nou pa pou kone, mes chers frères. Dayer, sitiasion dan nou prop pei mem, nou pe remarke le nombre de morts sur nos routes. Le nombre de morts sur nos routes. Bann zenn zenn dimoun pe mor. Pa bizin 80, 70 bann ane sa. Non, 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 non. Pa bizin maladi, nanye sa. Gramatin sort lakaz bien, tanto kadav pe rantre. Komie fwa nou pe viv sa la? Sa pe fer pli difisil. Eski lane prosenn nou pou dan Ramadan? Personn pena okenn garanti. Petet nou dernie Ramadan lor later. Pa kone. Me pran benefisie. Ouver sa Koran la pandan sa kelke semenn la ankor, mes chers frères. Profite avek sa. Get mesaz ki Allah pe dir nou dan sa Koran la. Se sa nou mesaz ki nou ti ena pou zot azordi. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.